A cia Lai Siangtho sungah i zahsa bangmah in a nuamte tawh a nuam tuan vun, a dahte tawh a dah tuan vun cih thu ahi bangmah in, tang kum khat tawntung Topa ei makaih, ei ompihna, ei lungdampih a, kim le tawn, suk le tawn suah a, ang pei ngiatnate hang uh in zong a lamta Zo Tuiphum pawlpi te tungah zong nakpi takin lungdam ing ko nuam ung. Tua banah Emmanuel pawlpi zong tuni in ang pei nuam mahmah uh hi napi in, amahte pen annual meeting cih khat pen nei uh a, tua sung panin Sia Pau No te nupa in a kuan ngen bawl a, kusa a pen tuni eite a inn kihal, ei lungdampih ahih manin Sia Pau No le Sia Van Cing tungah zong nakpi takin i lungdam hi. Ci lungdam pawlpite tangin ko nuam ing. Tua bangmah in Harvest Mission panin zong a hi thei bangin Topa in tate in puah ahih manin nakpi takin lungdam ung. Sia Khupi ang kihal thei pak lo ahi hangin amah zong mun kipia hi a, manlahna hang ang pei zo lo ahih manin zong pawlpi mite in kihal thei veve ahih man ka lungdam hi. Tua hi tak ciangin Salom Tuiphum pawlpi panin nakpi takin tha nei piaknate hang uh in ka lung a dam mahmah hi. I Topa zong lungdam ding a, note kalsuannate Topa in pawlpi tungah ahi zong, mimal tungah ahi zongin thupha tampi tak pen hing pia ding uh hi cih pen i um a, i lam en uh hi. Tamangin pahtawina khuaiate ahi zongin nang sak theinate hang uh in nakpi takin ka kipak a, ka ki-angtangsak mahmah hi cih thu i gen nuam ing. Tua banah Rima AG panin zong a hi thei bangteng a hun nga teng van hing pei uh ahih manin nakpi takin ka lungdam hi. Tua tak ciangin Biriu tawh mahtantena ei zai sanggampa Suan No tungah zong nakpi takin pawlpi paitangin lungdam ing ko ing. Tua ahih manin pawlpi Catholic panin zong nakpi takin ka lung uh a dam hi. Bang hang e cih leh tangci bangin i mite, pawlpi sung thu um mipite tawh tabang a fellowship ing nei khawm leh tha nei piakna hang uh in Catholic pawlpi pana ang pei sanggam u le naute tungah zong nakpi takin ka lung uh dam hi ci lungdam thu ang ko ka hi hi. Tua ahih manin kote in note gimna tawlnate le note i supna tawlnate bangmah kan pia zawh loh hang uh in note gimna tawlnate zosia le na beinate uh Topa in thupha a za za khatin hing pia ciat ta uh heh ci-in Jesu min tawh note thupha kan pia ciat uh hi. Tua ahih manin i hun man zo ciangin mipi itna an kuang sawhtonna, an kuang umtonna khat om ding ci pawlpite in geelna nei uh ahih manin an nehna i kihal kim ciat nading, an ne lopi a hun man zo ciang a thakhat a na taipai lo nading uh in Jesu min tawh kang lo uh hi. Tua ahih manin cita tasi le dah i hun man zo ciangin an kuang sawhkhawmna, lungdam ko, an kuang sawhkhawmna khat nei pia uh hi ci-in tu a teng lungdam in ko nuam ing. Tua ciangin a thu ta pian in zong siam lo mahmah zong Topa in khualzin in lungdamna thugen in khualzin a va peih hi a, a hun lam mahmah in zani na lam mahmah in hing tungsak ahih manin tuni mahmah zani mahmah a zong amah in hawlpai lian ahi ciang a Topa hehpihna na phat in Sia Kual a om thei mahmah zong nakpi takin ka ki-angtangsak a, tua bangmah in amah zong dah ciangin thungetna hun khat zong a ngah ding ahih manin nakpi takin ka lungdam hi ci. Tuni ang pei zosia tungah nakpi takin pawlpi aitangin ka lung uh dam hi ci-in Jesu min tawh lungdam ang ko ka hi uh hi. Ka lungdam konate tungtawn ah mipi adingin Topa in thupha na ngahna uh in suaksak ta hen. Amen. Lungdam. Lungdam mahmah hi. Pawlpi kusa, pawlpi piankhiat zia le lungdam i kopi Reverend Pu tungah Topa in kilamdanna i pianpih ta hen. Tu le hunte a ban in pei lai in. ZBC pawlpi a dia deihsak thungetna ci-in tua mi Doctor Reverend Zendo Pau Shwe Pau in tua ei leipi le Cinci Jesu min tawh ang han ko in, khutbetna tawh muan ciat vai. Thungen ni. Itna le hehpihna tawh a kidim a nungta Topa Pasian, tuni-in Sio Baptist Church kum khat ciang a cin dong thupha nong piaksak man lungdam thu hong ko ing. Amen. Topa, hih na pawlpi sungah om mimal zosia Jesu min siangtho thupha ka pia hi. Amen. Topa, hih pawlpi in nang a ding na vang na minthanna kilatna hi ta hen. Amen. A sungah om na tate khat ciang thupha ngah in. Dena gen bang Topa, diakdiakin khamangthang tampi na kiangah hong puak zo pawlpi ding Jesu min siangtho thupha ka pia hi. Amen. Topa aw, bek tham lo in a siapa aw, a tawisang siam ding pawlpi member mi khat ciat hi ta hen. Amen. Aw siapa, a lapsang siam na tungtawn pan un. Aw siapa, thahat in. Topa, tawsawn siam na tungtawn pan mi tampi in na kiangah hih pawlpi etteh in na kiangah hong zuan ta uh hen. Amen. Inn khat ciat, inn khat ciat ah Topa, a sepna bawlna ciat thupha hong piaksak ta in. Amen. Topa, a inn, a inn in, a inn khat ciat, inn khat ciat tungah kha lam thahat in, taksa lam dam in, naupangte pilna lam zong Topa, a khangto a picing tanu tapate hi in na khut sung kong ap uh hi. Amen. Pawlpi bup in kithutuak in, khut khat tawi, khe khat khai, kalsuan siam pawlpite hi ding na khut sung kong ap uh hi, Topa Pasian aw. Tuucingpa thu a mang na tate uh hi ta hen. Aw, tuucingpa nung a zui siam na tate uh hi ta hen. Tuucingpa a zahtak siam a, tuucingpa gen bangin a nungta na tate hi ta uh hen. A vanglian Topa Pasian, hih Sio Baptist Church na pawlpi, Topa, leitung bei dong nong pai kik ni ciang dongin thuman thutak le cihtakna tawh a kalsuan na pawlpi dingin siapa kipan pawlpi mi khempeuh Jesu min siangtho suan thupha ka pia uh hi. Abraham thupha, Isaac thupha, Jacob thupha ngah ngiat in, leimong nung na hoihna kizel na pawlpite hi ding na khut sung kong ap hi. A siangtho Topa Pasian, a lungdam ing. Tunin keimah hih lai munah nangman na tate thupha pia thei ding le thupha ngetsak thei ding thupha nong piak man Topa nang min hong pahtawi ung. Aw, hih lai-ah amaute kikhopna hangin, hih lai-ah pawlpi biakinn a neite, pastor liau a kipan a pawlpi mite in thupha ngah ta uh hen. Aw Topa, amau zong khang hen la, hih na pawlpi zong khangin, Topa Pasian, khamangthang tampi lak hi a zuatna le Topa, aw, sakhi sanangte in a luitui luang sialsial a tuh mah bangin mi tampi tak hi tak